Ruac mɛ bi kɛn a liŋ bia kɛ mal kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ di ji̱ jiök ni wä ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ɛn wä ji̱n bi ji̱ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɛn wä ci commissioner kiɛ kuäär Maiwut, Honorable Lɛr Jɔw Thuan, cɛ jɛ kɛnɛ Major General Kor Chol Gate, ram mi la commander kä Malual Gaw's Special Operation Force. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, banɛ lɛr mi banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛ wä kɛnɛ diaal in kɔn tin go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö dee lɛr dee kɛn kɛ liŋ. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛmɛ da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Ci ri mɛn cia liŋ gua̱a̱th mɔ kɛ theny dee ca lat ɛn ɣöö kɛ cäŋ kä 18 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ci kuäär in di̱i̱t kä Maiwut Commissioner, Maiwut County, ram da̱a̱r la Commissioner rɛy wec kä Maiwut, cɛ wä rɛy wec kä Malual Gawos, kä cɛ wä jek kɛnɛ Major General Kor Chol. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th in da̱a̱n cɛ wä thi̱n, cɛ wä gua̱a̱th mi kɛ kui̱ mal kä mi naan ɛn ca go̱r ni ɣöö ba la̱t nɛy diaal. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thur nɛmɛ ɛ mal da̱a̱n ca la̱t rɛy wec in wi̱ni. Ci Honorable Lɛr Jɔw Thuan, kuäär in di̱t ni jɛ rɛy wec kä Maiwut, cɛ ruac kɛ Major General Kor Chol ɛn ɣöö te gua̱a̱th thi̱n kɛ kui̱ malä rɛy muɔ̱ɔ̱n Nuääri kiɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n Gaa-jaak, cu mɛni rɛy muɔ̱ɔ̱n Nuääri Gaa-jiök, kä ci Major General Kor Chol cɛ jɛ lat inɛnɛ. Cɛ jɛ loc ɛn ɣöö nhɔakä mal, nhɔakä mal ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, mi ɛ kui̱ mal kɛn mɛn da̱a̱n bikɛ ji̱, kä cɛ nhɔk. Ci commissioner jɛ jiök ɛn ɣöö gɔaa ɣöö dee mal te rɛy wec kä Luŋ Cuk, cu mɛn Maiwut County, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kui̱ny piny ɛ ram da̱a̱n ɛn la commissioner duŋ Maiwut. Ca lat ɛn ɣöö ɛ duɔl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä cɛ duɔl malä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ naŋ rɛy wec in wi̱ni kä Malual. Kä duɔl in ci kɛn ɛ duɔl ca lat ɛn ɣöö ci kɛn diaal ɛ nhɔk ɛn ɣöö bi mal bɛ te thi̱n kam Gaa-jaak kärɔ̱ kiɛ kam kua̱r tin kɔn ti la kua̱r Gaa-jaak kiɛ kam kua̱r in kɔn tin te rɛy kumɛ kä South Sudan. Ci ram mi da̱a̱n ɛn la commissioner rɛy wec kä Maiwut, cɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ rialikä kɛ ɣöö bi mal bɛ te thi̱n kam nɛn diaal in kɔn tin te kä Maiwut County. Ca ruac mɛ ca jɛ lat, la Honorable Lɛr Jɔw Thuan, jɛn jälɛ kɛɛl kɛ nɛy ti di̱t kiɛ nɛy ti ŋuan ti ci wä kut Major General Kor Chol Gate, kɛ ɣöö ba mal mɔ ba jɛ wä lat. Kɛ ɣöö jɛn nhɔk mal kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛy diaal tekɛ tekɛ mat kɛ tekɛ tekɛ mal, cɛ jiɛɛn cɛ wä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö ba mal mɔ ba jɛ wä lat ɛn wi̱ni. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö ci Major General Kor Chol Gate cɛ jɛ nhɔk, kä ci lɔc nɛn ti ŋuan lo̱ŋ cɛ tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn can mɔ ca jɛ lat kɛ jɛ. Jɛn lɛr dan yɛl ŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula wä gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ ɛ dee kɛ wä thi̱n. Jɛn lɛr dan bia liŋ ɛn mɛ nyuak jɛ kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in kui̱cɛ. Ku subscribe kä ku jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ ɣöö bɛ kul nyuth ɛn ɣöö mi tëëkɛ lɛr mi ci ben kä Nuɔr Online TV bi jɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛth. A jɛ lɛr dan dee kɔn in kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal. Bye bye.